Di hamu keluarga besar Sinambela, angka na marhahamaranggi, las rohanami di partingkian on, sada do rohamu laho patupa ulaonta on. Anggiat ma ditambai Tuhanta di hamu angka hasadaon, angka las ni roha tu joloan ni ari on. Dohononnami songon hata ni situatua, asa balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimu do gabe, ala tangkas do hita ni marsipaolooloan. Emma tutu. Jadi songon i ma jo hata na uli, hata na denggan na boi tarpasahat hami. Ala hata paampuon nama on, dohononnami ma songon hata ni situatua, asa harbangan ma dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Di angka hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu na hupasahat hami, ampu hamu ma hot martonga ni jabu. Emma tutu. Songon i ma sahat ni hatanami sian saluhut angka undanganmuna. Horas jala gabe. Mauliate ma tutu, Tulang. Tu paampuon nama di borunami. Jadi dison jongjong ahu, mauliate di hamu ito, ringot hamu do ahu amang. Ba, sidohononku tu hamu na ndang na mamodai ahu, kita banyak berdoalah, kita doakanlah si Jepan selalu, biar dia jadi anak yang baik, anak yang pintar dan bijak di hadapan kita, terutama di Tuhan. Biar ma goarna i gabe goar sipajoujouon ma i, sehat ma itongku si Jepano, paboa goarna i. Ya itong ya, Jepano ya, sehat kau ya amang ya. Mauliate ma di punguanta sude. I ma sidohononku, ba, puji Tuhan ma, mauliate. Mauliate di borunami, jadi hupasahat hami ma, hita na mardongan tubu ma. Mauliate situtu ma tu hamu amang inang, di haroromuna tu joujounami sadari on. Jadi holan hata mauliate on dope na boi pasahat hami hamu, ganjang ma umurmuna tu joloan ni ari on. Boti ma sian hami. Horas ma. Horas. Jadi na huparsangapi hami di hamu hulahulanami. Hulahulanami Pakpahan, tulangnami Simbolon, songon i tulangnami Siregar, dohot hulahulangku Siregar. Mandok mauliate hami tu hamu, di na saohom ni hulahulanami. Lumobi ma di ari sadari on, di na marniang ni langka hamu ro tu bagas nami, na marsialang ma i, pasupasu goarna, pahompu hita sian bagas ni Tuhanta marhite naposona. Diboan hamu do parbue ni holongmu, i ma diboan hamu boras pir tondi, pir na tu pongki baru pansalongan, pir ma tondinta tu jujur ma nang pangamuan. Emma tutu. Songon i ma ulos parompa na huboan hamu. Mandok mauliate godang ma hami tu hamu di sude na uli na denggan na hupasahat hamu tu hamu. Molo di angka hata pasupasu, anggiat tutu i pir magodang pangompunta on tu joloan ni ari on, angka hata pangidoan dohot pasupasu naung dipasahat hamu, sai dipasahat ma Amanta pardenggan basa i. Songon i ma tu laengku dohot inangku. Mauliate ma di hamu. Sehat-sehat ma hita. Lae dohot inang bao. Pangire-ire pangompunta on. Ba, sai dipasahat ma hita tu joloan ni ari on. Jadi molo tung i pe na boi hupasahat hami, molo tung i hamu, molo tung adong na hurang lobi pambahenannami di hamu sude hulahulanami, ba marpangaji ma hamu di hami. Jadi songon hata ni pangompu ma dohononnami, nok 17 inna, jumadi 18. Hata pasupasu, hata na uli na dipasahat hamu tongatonganami, huampu hami ma i martonga ni jabu. Jadi, pasahat ma tu hamu, Pak. Jadi, aturan so mangampu, Pak. Mauliate ma tutu tulang, songon i ma hata pangampuon sian hami, pargellengonmuna. Asa husinti hami ma pangampuon sian hami. Asa turtui na duhur, tui na lote, hata na uli hata pasu na pasahatmuna tu hami. Saur ma tutu niba, jala unang ma mose. Asa marjulak-julak ma hata ni batu, julak-julak na binatu bagas toru. hata na uli, hata poda na pinasahat tu ompu nami ma i. Asa sahat sahat ni solu, sahat ma tu ompu. Nunga sahat ulaonta na uli sadari on, leleng ma hita mangolu, sahat ma nang tu panggabean. Jadi boti ma hami tulang sian hami pargellengonmuna. Jadi tarsongon i ma ra tulang, ala na simpul sian ulaonta, asa tatutup ma dohot tangiang.